Tout le monde et bienvenue sur ma chaîne, j'espère que vous allez bien. C'est la saison bien sûr des pommes, on va en profiter. Comme vous avez vu sur mon dernier vlog, j'avais fait un vlog de cueillette des pommes. D'ailleurs si ça vous intéresse, allez le voir. Et du coup j'ai dit je vais partager avec vous mon gâteau madeleine aux pommes. Si cette recette vous intéresse, restez avec moi. السلام عليكم، مرحبا بكم في القناه، نتمنى تكونوا بخير وعلى خير. اليوم جيت نتقاسم معكم واحد الحلوه ديال التفاح. ما نساوش بان هذه هي لا سيزون ديال التفاح. حلوه اللي هي هائله، كتجي زوينه هشيشه ماشي كيكه، هي لا باز ديالها بحال المادلين. الا كانت هاد الوصفه كتهمكم بقاو معايا. Pour faire ce délicieux gâteau aux pommes, il nous faudra 150 g de farine, ce qui donne 6 cuillères à soupe de farine, 6 cuillères à soupe, le verre chimique 15 g, 100 g de sucre, 5 cuillères à soupe. Moi j'ai baissé un petit peu, j'ai pris que 70 g. Pour le beurre, il nous faudra 120 g à température ambiante, coupé en petits morceaux, ce qui donne 3 cuillères à soupe. Je donne des mesures en cuillère parce qu'il y a des gens qui n'ont pas de balance. Alors j'ai reçu des messages me disant qu'on n'a pas de balance. C'est pour ça que je facilite un petit peu la chose. 4 œufs, 5 pommes, vous choisissez les pommes que vous aimez, et 2 jus de citron. باش نصايبوا هاد الحلوه بديال التفاح اللي كتجي زوينه بزاف خفيفه، غادي خصنا واحد 6 ديال المعالق كبار ديال الفرص اللي كتعطي 150 غرام. كنعطي القياس بالمعلقه لان كاينين الناس اللي ما عندهمش الميزان، باش تجيهم قضيه سهله. 6 ديال المعالق كبار ديال الفارينه ديال الفرص. غادي خصنا واحد خنيشه ديال الخميره ديال الحلوه من فئه 15 غرام، 100 غرام ديال السكر اللي كتعطي 5 د المعالق كبار ديال السكر. انا هنايا نقص السكر درت غير 70 غرام، درت غير 3 د المعالق كبار. انا التفاح عندي عارفه حلو. 120 غرام ديال الزبده مقطعه طريفات هكا ديال حراره على حراره المطبخ اللي كتعطي 3 ديال المعالق كبار ديال الزبده. 4 البيضات، 5 ديال التفاحات، اختاروا التفاح اللي كيعجبكم واللي كتبغيو نتوما. وعندي واحد 2 عصير ديال الحامضات هنايا، عصير ديال 2 حامضات. يلا غادي نبداو على بركه الله. Alors pour commencer, je vais peler et couper mes pommes en petits morceaux et je vais rajouter après mon jus de citron. باش غادي نبداو، غادي نقي التفاح، غادي نقطعوا المرصويات صغار، غادي نزيد عليه الحامض وغادي نتلاقاو من بعد. Voilà, j'ai coupé mes pommes. Je vais rajouter le citron. قطعت التفاح، غنزيد عليه عصير ديال الحامض باش ما يكحلش، كلشي كيعرف هاد المساله هادي. درت غير 4، قطعت غير 4 تفاحات، بقات لي وحده غادي نزوق بها في الاخر. J'ai coupé que 4 pommes, j'ai laissé une pour la décoration à la fin. Et on va passer à la préparation de la pâte. وغادي ندوزو باش نوجدوا la pâte. Alors je vais commencer par prendre mon beurre. غادي ناخذ الزبده ديالي، الزبده اللي كنت في حراره المطبخ. Le beurre il faut qu'il soit à température ambiante, je l'ai déjà précisé. Avec le sucre, je vais commencer à battre les 2 ingrédients. Là j'ai mélangé mon beurre avec le sucre. هنا خلطت الزبده مع السكر ديالي، وهنا غادي نبدا نزيد في البيض بوحده بوحده. Je vais commencer à rajouter l'œuf un par un.
Comme vous le voyez, mon mélange il a bien absorbé l'œuf et là je rajoute le deuxième. Et je vais continuer comme ça jusqu'à la fin. كما كتشوفوا حتى كندخل مزيان البيضه الاولى في الخليط ديال الزبده والسكر، عاد كنزيد البيض الاخر، غادي نبقى نزيد الثانيه حتى هي حتى ندخلها، والثالثه والرابعه حتى نسالي، ما كنديرش كلشي بخطره. Voilà, je rajoute le deuxième et je continue à travailler mon mélange. غادي نخلطها مزيان حتى هي كما قلت، وعاد نزيد الثالثه والاخيره. Là, j'ai rajouté ma farine. Excusez-moi, je croyais que j'étais en train de filmer, mais j'ai rajouté la farine, la levure chimique, et je mélange tout. هنايا زدت الدقيق ديالي، زدت عليه الخميرة، صافي ها هي الحلوة ديالي واجدة. Là, je rajoute mes pommes dans la pâte et notre gâteau il est prêt pour aller au four. هنا غادي نزيد هاد التفاح ديالي، غادي نصفيه بعدا من داك الحامض وغادي نزيدو مع هاد لاباط هادي مع هاد الخليط ديالي صافي، وغيكون الخليط ديالي ولا الحلوه ديالي واجده باش تمشي للفران. Voilà, mon mélange il est prêt. À ce moment-là, moi je vais rajouter un petit peu de cannelle parce que la cannelle elle se marie bien avec les pommes. Si vous aimez pas la cannelle, vous la mettez pas. ها هو الخليط ديالي واجد. انا غادي نزيد عليه واحد شويه ديال القرفه لان التفاح كيتماشى مزيان مع القرفه. الا ما كتبغيوهاش نتوما ما ديروهاش، غير شويه نص معلقه ما كاملاش كاع، ونخلط الكل. Là, moi, j'avais déjà mis mon four à chauffer à 180 degrés. هنايا أنا راه درت الفران ديالي كيسخن على 180 درجة. Voilà. J'ai préparé mon moule beurré et fariné. حضرت واحد المول ديالي اللي غندير فيه هاد الحلوة. درت ليه دهنته بشوية الزبدة وشوية ديال الطحين باش ما يتلصقش ليا الخليط، ولا ديري ليه الزيت.
Il est prêt à aller au four. À ce moment-là, soit vous le mettez directement au four à 180 degrés pendant 25 à 30 minutes. Et comme tout le monde le sait, pour la cuisson du cake, on met à la fin, vous mettez un couteau, il sort bien propre, c'est que notre gâteau il est prêt. Soit vous faites comme moi je vais faire une petite décoration avec des lamelles de pommes et je vais le mettre au four après. هنايا كيكون الخليط ديالنا واجد. عندكم جوج اختيارات، اما ديروه في الفران ديريكت يعني يطيب مده واحد 25 حتى 30 دقيقه، وباش نعرفوه طاب ان كنخشيو داك الموس كيما كنديروا ديال الطياب ديال الكيكه، ولا خرج لينا ناشف سيتادير راه الحلوه ديالنا واجده. واما ديروا بحالي انا غادي ناخذ هاد التفاحه هذه اللي بقات لي غادي نقطعها طريفات صغار وغادي نزيد على الحلوه ديالي وغادي نديرها في الفران. Et voilà, notre recette d'aujourd'hui est terminée. J'espère qu'elle vous a plu et que vous allez l'essayer. Je vous souhaite un bon appétit et je vous dis à la prochaine. هكا كتكون الحلوه ديال اليوم او الوصفه ديال اليوم انتهت. نتمنى انها تكون نالت اعجابكم وغادي تجربوها. كما لاحظتوا حلوه سهله كتجي زوينه هشيشه، ونقول لكم الفرصه المقبله بحول الله.